Me a ungil tutau er a mo er a rokui el chad el mo sebechir el orrenges er tiang, e kom kmal mesaul el mlo sebechiu el kuk tune in er chelecha el tutau el mo er a Family Hour. Me a le dmeu a renguk that we'll be here with young people. Ak kmal di dengchokl er tia feel a energy er tirka el mekekerei el chad me ng mera el rejuvenating and happy Monday! Happy Monday er chelecha el tutau. E ng ua ikel rokui el Family Hour a de kmal mo nguu a kmal di telkib el taem el mo chelellakl e kmal mo uldesued me a rengud el mo odars el mo er a Rubak el Dios, e me a loureng a sulir a beluad er Belau me a klisichel a bedenged me a lekuk nguu a chelecha el sils. Me a uchei er a bo dolemolem e bo kulengit a kilam bo lsebechel el mo odersii a nglunguched, opening prayer, e oker e bo dolemolem. Teluluuch. Chedam el Dios el ngar er a eanged, aki mermang a terreb er medam er chelecha el tutau e Rubak, e ak kmal di mereng a sulem el kirel chelecha el sils e Rubak. Aki ngar tiang e Rubak el obengkel a Senator Uduch, mo obengkemam e mo mekellomes a rengmam e Rubak, me ng sebechemam el kmo a tekingam el mo er a rebek el chad er Belau e Rubak. Me melisiich a bedengam e Rubak, er chelecha el tutau, melisiich a bedengir a rebek el chad el mo er a skuul me a mo oureor e Rubak. Kmal dodersii tia el talk show er kemam e Rubak, el eko er kau, mo obengkemam er a uchelel el mo er a ulebongel. Aki er a ongtimam e ng klou el ngelekem el Jesus Kristus. Amen. Incredible. Mera el kmal mesaul, aki er sel nglunguuch e sei kid a kmal moktek er a Family Hour, a Rubak el Dios a mengitikaik er kid er a ikel rokui el telengtengil a klengar er kid, ikel rokui el dengar er ngii, me ng chelecha el sils e tutau a ki mei el me mesaod er tia el mock council, el ngii a mla er ngii er tia el mlo merek el kot el ureor, se er a September 12. E me ng mla er ngii a tirka kid a mlo sebechir el mo ngar er sei kid el mock council el celebrate er sel mlo mong 34th el Constitution Day er a Ngchesar State. Tirka a mle betok el ngalek er a skuul, ng di tirka kid tirke el ngar er a skuul er a PCC me te ua el kora telkib el meklou el students, e tirke el mlo diak el sebechir el mei a rengalek er a high school, e ng ngar er ngii a skulir, me ng, e dirrek el kora kired el dirk ua dolai a kengei er a parents er tir, le te dirkak bo le 14 a rekrir. Me tirka kid tirke el ua el kora mle meklou el chad el mla er sei kid el mock council, me ng soad a nguu a techall el mo ua dongedecheduch er tir, me ak mo omuchel er ngike el mle governor. Ngike el mle governor er a mock council, Abel Noah, ak dirrek el ulengit e tir el uasei di bo mouchais el uasei te rua techang a chad er a blimiu, le ng, you know, at the end of the day, e ng mera el kired el oureng a saul er a reparents, me a reguardians, me a refamily, el tir a support er tirka el ngalek a uchul me ng mlo sebechir el ngar er sei kid el program, ng di dirrek el doureng a sulel a Governor Duane Hideo for putting on er sei kid el mock council, supporting sei kid el program. A debong kung e Mister Noah. Oi, kmal mesulang Senator, e kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad, ngak a ngklek a Abel Noah, ngak a mle tia el mock council, e ngak a mle kot el mo governor er a sel kot el mock council. E ki mo mereng a sulel a government er a Ngchesar el mlo sebechel el conduct er sei kid, me aki kuk mlo experience a kuk urerir a council er a beluu er a Ngchesar. Mereng a sulel a Senator Sengebau el mlo sebechel el olengeseu er a rengelekel a Ngchesar el mlo sebechir el participate er a kot el mock council. Me ng dirrek el mereng a sulel a staff er ngii, el dirrek el kmal mlo mesaul, el dirrek el betok a chelsengrir e mlo sebechir el kuk make time el mo sebechir el olengeseu er kemam er a ikel temel a meeting el obengterir e te olengeseu er kemam er a tekoi er a mock council, kom sulang. Your family? Ngak a chad er a Ngchesar, a demak a Noah Tatingal, e a delak a Dominina Kunihiro. Sulang. Okay. Ka debong kung e kuk next, Miss Kazuma. Me a ungil tutau el mo er a rebek el chad, e me mesa er a techall e Senator Uduch. E ngak a ngklek a Kerry Kazuma, ak niece er a Abel Noah, a rulemekerreu er ngak a grandparents, ak dirrek el oleker er tir el se ta chad er a blik el Noah Tatingal me a Dominina Kunihiro, E a ta el Kasuma, ak ngelekel a Rufino er a Kasuma. Okay. Oi, e ngak a mlo di mle councilwoman, kmal, it was a really good experience. Kuk experience a se ngera teletelel sel de chad er a Olbiil, especially a kid el Olbiil er a Ngchesar, el kuk kmal unique a teletelel a Olbiil er a Ngchesar, el kom dengelii a Olbiil er kemam a melilt er a mo governor instead er a rechad a blo elect a governor. Kmal mle ungil experience er a kuk a se ng mekerang a chad er a Olbiil, especially el ninth el Olbiil er a Ngchesar, el di chimong a councilwoman er aika kid el dengchokl er a kingall er chelecha el taem. Me ak di soak el mo mereng a sulel a ngika kid el chimo el councilwoman el mo er ngii a techellek el dengchokl er a kingellel er se kid er a mock council. E dirrek el mlo ngar er ngii a techellek el kuk chair er sel committee er a JGA. Me ak dirrek el se ng kmal, it was a really good experience, ng it was challenging. Er a sel di kumdasu er tia el committee er a JGA el kmal oungerachel a betok el bills me a betok el telengtengil a tekoi er a Olbiil el kirel a beluu er a kid el council er kemam er a Ngchesar. Me a dirrek el ngar er ngii el committee er a national government el kmal deal with a lot of meklou el issues er a chelsel a beluu er a Belau el rokir. Me le kora le nervous er a sel se ta el mock council er kemam e ak kuk mle kot el klou er a lobengterir tirka el ngalek. Me ng dimlak el sel kmal kora intimidating, but yet ak dirrek el kmal mle excited el oureor el obengterir, e kuk dirrek el kmal mle ungil techall el kuk derrenges a uldesuir, especially a remekekerei el youth er a beluu. Me a dirrek el mo techellir tirka el ngalek el kuk express a uldesuir me aike el urungulir el kirel aika kid el council er a beluu er a Ngchesar. Me ak dirrek el di mereng a sulel a state government er a Ngchesar el mlo kudmeklii tia kid el ureor. E mereng a sulir tirke el dengchokl er a kingall er chelecha el taem er aika el ungil el urerir el bla leruul e dolemolem el kuk bek el chad el osiik er a mo klungiolel a beluad er a Ngchesar me aika el merael mei el taem el dosiou er a beluad, me tirke el ngar er a kingall er chelechang kom kmal mesaul er aika kid el ungil el ureriu el moruul el kirel a beluad. Sulang. Ke kmal mesaul a Miss Kasuma me el a kuk mo rongesii ngike el next el floor leader er a mock council, Arantza Andres, el kuk kirel a kuk louchais er se tuatang a family er ngii, e kuk kora kmo se sel kirel sel experience er ngii er a mock council. Ungil tutau el mo er a rebek el chad el orrenges, e kmal mesulang e Senator er a techall. Ngak a ngklek a Obochou Andres, e ngak a mle floor leader er tia el kot el Ngchesar State Mock Council. E ngak a ngelekel a Fred Andres me a Ayola Blaluk, e ngak a kmal ngalek er a Melekeok, ng di. Ng di mle barrau. O, ak dirrek el mo ngalek er a Ngchesar. Me a experience er ngak a ak mlo meduch er a teletelel me a omerellel a floor leader, e mlo meduch er a teletelel me a omerellel a doruul a llach, me a debate, me a, and, like, how laws get made. Oh, kmal mesaul a Miss Andres, e ngke kid ngke el Governor Noah el mlo mention er tirke el staff er a Senate, me di ko, er a bo dorrengesii a Miss Kotaro e ke dirrek el okiu tiang e kureng a sulel a Lekelongs Araimul, el ngii a ngar er a Legal Counsel Office er a Senate, me ngka kid el Beverly Charek, el staff er a JGA, dirrek el mo er ngka kid el Reagan Sidoi el mlo sebechel el mei er sei kid el bungel sils e mlo sebechel el olengeseu el record er a proceedings. Me ng dirrek el kureng a sulel a President er a Senate, mlo sebechel el support er a tia kid el program. Kede bo ngkung er kau e Miss Kotaro, ng ka bo mo ouchais se ng kuk mle ngar er a aika kid el position er kau er a tia el kot el mock council, e bo mo ouchais el kmo te ua ta family er kau, e mle kuk ua ngera experience er kau. Kmal mesaul e Senator, e kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad. Ngak a ngklek a Alofa Kotaro, ngak a kmal ngalek er a Ngchesar, ngak a ngelekel a Kennedy Kotaro me a Madrei Skang. E a kuk mle deruchellek er tia el first el mock council er a Ngchesar a mle milluches er sel dui er a beluak er a Ngerngesang el Ngiroirem. A kuk dunguu er ngak e ng tia el sel dunguu er ngak a kuk se mo er ngii a mock council, e aki mla tungii a ngklem me ak kora mle hesitant el mo meruul er ngii le ng diak kusemeriar a ua politics. Kmal honest, kmal ungil. Ng di se er a, ng di kuk sebechel experience a lekbong. Me ak mlong e aika el practice er kemam e ngak a dela diak understand aika el ua politics me aika el bills me a resolutions. Ng di se er a kbong ak mlo mera el understand e kuk sei ak kmal beot e kmal ungil experience el mer ngak el ng kuk di mla ko semeriar e ng kora kmal interesting, so I'm thinking el kuk sei. So ak mo melasem el lmuut el mesuub a bebil er a tekoi er a politics e. And probably ikel two senator a soak el kuk mo melasem a tekoi er a llach. Uaisei. Di shout out. Kmal ungil experience el mer ngak e kom kmal mesaul. So, kmal mesaul a Miss Kotaro, er a lebo er a Mister Gabriel e di uaisei se, ak mera el orrenges a suliu el dirrek er tia el techall, aika el kmal soak el meruul, e ng kmal techellek el melekoi er a rengalek el kureor el obengterir el uasei ng kmal kirir el di mo skuul er a llach. Kirir el di mo lawyers, le ng te kmal ngesonges a lawyers er a beluu er a Belau a kmal betok a urereal. Me ng kokiu sei kid el techall er a ua mak council, e ng mo sebechek el kuk kora try to encourage er tirka el mekekerei el ngalek er a beluu er a Belau. Me a kede bo ngkung e Mister Gabriel, mo ouchais er a family er kau te ua techang, e ngera kuk mle position er kau er a mak council er a Ngchesar State, e what was your experience? Kmal mesaul e Senator, e ngak a ngklek a Galen Gabriel. E a kuk mle position er ngak er tia el mak council a kuk milluchel er a dul, a dul Ngiracherong. E tia dial a Stevenson Kuartei el ngii a chad er a Ngerkesou, kuk ngar er a chelsel a beluu er a Ngchesar. E a kmal siluub a betok er tia el 34th, tia el first mak council er a Ngchesar. Ng dirrek el kmal ngar er a renguk er sel duk me se John er a mak council e ngak a diak sal medengei tekoi er a llach me a ngerang. E bai end up el mo me ak mla suub a bebil er a teletelel a doruul a llach me a debate el mo meruul a llach. Di sei, a chad er a blik a Natalie Paulis me a Ngiraked, Ngiraked. Okay, wonderful. Dal uaisei a de mo er ngike el Milulu, kmal mesaul er sel nglunguchel e. De dirrek el kora uriul a de mo kaber er sei kid, ng di le ng kmal ngar er ngii a ungil chais. Tirka el domet a ngalek a mlo sebechir el mer chelecha el tutau a because e te ultuil er a Rubak el Dios already er a klengar er tir. Me chelecha de kuk mo rongesii a tekingel a Miss Allen e ng mo ouchais er se ng kuk ngera mle position er ngii, ua ta family er ngii, me sei kid el kuk experience er ngii er a mak council. Kmal mesulang e Senator, e ngak a ngklek a Kilana Allen, ngak a ngelekel a Allen Bruno me a Melissa Moses. E ngak a milluchel er a dial a grandpa er ngak a Rechetuk er a se er a mak council. E se er a uchelel el start el osiik er a rechad el kirel tia el mak council e ak kora mlo bekikl, e dirrek el mle chetik el mo er tia el mak council. Ng di a delak a dilu el kmo sei ke mo me ke experience, me a Abel, me ng dirrek el dilu el kmo sei bai ungil a debong e kuk experience a ikel bebil er a kuk di kede bo er ngii me kede mo understand. So ak mlo nervous e mlo medakt e mla er ngii a bebil er a language el dimlak understand, ng di ak mereng a sulel a Alex e mlo sebechel el ngosukak. E a mera el taem e mera el mong e ak mlo interested el kirel tia el mak council. So ak kora di omdasu el uase lolemolem el ngar er ngii tia el mak council el sebechir er tirke el mekekerei er kemam el kuk mera el mei experience aika el mak council er a, especially beluu er a Ngchesar. So, yeah. Sulang. Sulang, Miss Allen. So, e le de kora di mo opening for general discussion, ng di uchei er a debo er sei e di kuuchais el uase, mla er ngii tirke el kora uase, e tirka ngera me te ngalek el redil el dengchokl a kingellir a rubak. Maybe you ngar er ngii a kuk hensi er kemiu el mong, ak di sel kora mildesuo a se, ng dirrek el diak el mekngit a ledengchokl tirka el ngalek el redil er a ikel kingall er a kingellir a rubak, er a chelsel a tia el mak council. Le a kumerang el uase tirka el ngalek a milengilt el te ngalek er a ikel blai el tir a ulemtechei. Sei a kot. Number two, a siukang er kid a redil a kirir el mo melutk er a remo rubak. Ng dirrek el ungil a lekora ngar er ngii a ungil information me a bo lungil a understanding er a teletelel a ureor. El ngka el rubak a lebo lolutk er ngii el mo meluchel er a dui, a bo loruul er ngii a bechal techelii tia el dui. Me ng dirrek el kora kumelatk el kmo se ng dirrek el di ungil e ng kora ua el blo lsechiu el ungil el omesubiu. Ng kmal kora ungil a renguk sel omengedecheduch el uase kom ua kora mlo er ngii a ungil understanding er kemiu me ng chelechang ng mla mo sebechir el omes aika el session er a Olbiil er a Kelulau a kora follow el uasei te kirel ker er a calendar e ngera mekedmokl e ngera committee report me ng ka debo er kau e governor a ka me a council el uasei, kam kuk kora ouchais er sei kid el uasei ngera kora omsilubii, what is an important lesson el ngiluu er tia kid el experience er kau? Ke mesulang Senator, e ngak a mera er ngii a kmal di mle kekerei, kmal soak el tekoi a politics. Me ng ua already ngar er ngii a understanding el ngak er a rua sel domes a session er a Olbiil. E merekong sel leme tekoi el kmo ak mo join er a mock council er a beluu er a Ngchesar, ak kmal soak el ng kora kmal honor a kora dengchokl aika el kingall el kingellir a remengilt me a kingellir a rubak el dolib a tekoi el mo klungiolel a beluu me a rechad er a beluu. Me ng ak kmal dirrek el mo metik el kmo uase aika el urerir a rechad er aika el council me a Congress er a beluu er a Belau a mera er ngii a telkib, kede di kmo tirka di dengchokl el di meluches a babier e diak bo lekesib e kmal ngar er bab a ududir, e ng di mera er ngii aika el urerir a meringel, meringel e ng te mo er ngii a ua research me a betok el telengtengil, e sel lebo er a ulaol e kede debate, ngar er ngii a rekuk mera el omtok, me kede mo el mo klou mo delengel, me ng kede mo metik er ngii el kmal ua le meringel a urerir. Ng di sel tia el sel a mock council er a beluu er a Ngchesar, e kid a tia el ulemes er ngii sel MC Bill number 9-002, kmal kiled e ki mekodir, e le ng kmal 7 a oi, e 6 a no, me ng mlo sebechel el pass, le ng dirrek el mlo er ngii a argument el kmo ng ungil e kede omuul, e ng di kuk tirke el chad el ultuil er ngii el uchul a kerruul, e ng te mo osiik a kuk ngerang ngklel el mo olterau el sebechir el mo melemedem aike el ngilai er a olik. Ka msodii sei kid el MC Bill 9-002 el uase tia ng bill er a ngerang? Sel MC Bill 9-002 a Ngchesar State Olik Conservation Act, se mle moktek er ngii a mo omuul er a sel original bill a mle kmo kede di mo omuul er a olik el mo diak a melai er a chelsel a beluu er a Ngchesar el rokir. Me ng dirrek el ulemasech a belsel el se ng mle telang a first offense, mle 100. E sekum ng melemall e te confiscate a equipment er a chad. Ng di se er a assign, se er a assign el mo er a committee er a chair, Resource and Development, ng mle Ngiroirem el Kotaro, ng ultebedii a committee report er ngii el uase ng kmal sei kid el ousbech er ngii a rechad el uchul a kerruul, me te ua di ble lerellii a moratorium er a olik el di mo 2 el rak. Me ng sei a kora ua el moktek er a sel Olik Conservation Act, el di ua el bo el sel standing committee report a milengai er a chelsel a mock council, me ng ua blo el ulebengkel a original bill, mlo ua di bo el moratorium a 2 years. Me ng sei kid el ki bo er a second reading er ngii, e ng mo er ngii a roll call e bai mlo mesisiich a ika me se milengai er a chelsel a mock council. Kmal osii e ng mad, le ng kmal osii. Sengkio, ka mlo repeat a sengkio, mle 7, 7 yes, e 6 no. Okay, kmal. Kmal osii. Me ng sei kid a ua el kora urerel a council kuk silubii, el kmo el bebil e kede kmal ta el tekoi el dmak el rullii a ureor me ng kmal di mereched el merael, e a lebebil e sel kuk dobii e kede mera el di omingii a ulaol el rokir el mo betok a mondai me a ngerang, mo mekudem a recess. Me ng sei kid a kuk ua bla experience er ngii er se er a kdengchokl er a kingellel a governor er a beluu er a Ngchesar. E kmal mesulang. Kmal mesulang, kmal mesulang a Governor Noah, e ng mera el sel omengedecheduch ak mera el di omes er kau e ng mera el ke ng ua omesaod er a Senate. Ng kmal kora ulolel a Senate. Le kid a di kmo a House of Delegates a kmal di ta er ngii er a bek el taem, diak a sel kmal mo split el uaisei el mo 7-6. Kede bo nguu e Miss Kazuma, important lesson from tia el mock council el silubii. Oi, a kuk denguu er ngak e ng dirrek el kmal di ua ikel lolekoi a ngka kid el ngka el mle governor a Abel Noah. Ng uaisei a de ngar er a Olbiil e kede mengilt er a rechad er a beluu el mong. E ng di ng ngar er ngii a urunguled el doruul el mengetmokl er ker er a beluad, e ng di ng uaisei el diak el sebeched el di chimo el chad, or ng uaisei el bill er a Olik, te mle tedei el introducers. Me a de terung el ngar er ngii a chimo el uldesued el kirel a beluad, e ng di it's not necessary, it's not a guarantee el kmo se sel debong e ng di merael a uldesued. Kede uaisei el mo debate el kirel, me a ngar er ngii a concerns er a dersta me a dersta el chad el ngar er a Olbiil el kirel aika el uldesued. Me a dirrek el kmal, el ta er a, kora, a dirrek el kmal mle interesting e oltobed el mo er a rechad el ulemes er tia el mock council er a TV, tia el amend e merekong e sengkio el omtok er a amend, tia el bill el amend er ngii. It's interesting el uasei ng sebechel happen el uaisei, le a sengkio er a chad a kuk kmal di sengkio er a chad. Me ng sebechel amend er a bill, e ng di ngar er ngii a llemeltel el sengkio er a. O, ikei kid a kora ta el bla kuk suub el kirel tia el chad er a Olbiil, ng it rarely happens, but just to understand er a teletelel a de ngar er a Olbiil, ng sebechel happen le sengkio er a chad a kmal di er a sel lomerang er ngii a chad. Me a dirrek el sebeched el kuk TV er a ikei kid el bill er kid. And then ngar er ngii a taem e kede kuk di kid el sel dorrenges a uldesuir a rechad e ng mo di kid el kora dirrek el ngar er ngii a second thoughts el kirel a bills er kid me ng. A politics is really kmal interesting, sei kid er a 2011 er a kora el mo er a JSA er a Stanford. E ki mla er a ikei se political summer school, me ng ki dirrek el kmal silubii el uasei ng tia el politics, it's ng kora game el kede, we work our way around it, el osiik er sel, we try to put our ideas out there, e oldubech er ngii el mo oureor, and then it's not always a guarantee. E ua ikei kid el lulekoi a ngka kid el Abel el uasei ng kede betok a research, e ikei kid a kuk kora bla ksuub er tia el mock council, e Alex a di oumeklatk er kemam er a bek el kimit. Kemiu a uchul di dak mo homework er kemiu, me ng di dak understand aika el bills, me a ngerang. E ua ikei el lulekoi a ngka kid el Alofa el dirrek, ng kmal dimlak a kmal interest er ngak er tia el, dimlak a kmal interest er ngak er aika el ua session. Se before el lorael a session er a TV e ng dimlak understand, me ng diak bother el omes, e mo di ki mo digital, me ng dirrek el diak el dimlak bother er ngii, le ng diak kusemeriar er ngii el tekoi. Ng di el after a mock council e ak ki lmuut el mo digital, e ng mera el sel ta el bo er ngii el session er a TV, ua ika el session er kemiu a chad er a Senate er tia el last week, a ki mera el omes a isel a visa me a ngerang. And it's something el during tia kid el mock council, e ak lomes, e ak lomes a ika el session, especially el kora merek a fiscal year, e ak kora mo telkib el se ak lomes a session, e mo understand er a teletelel a kid el Olbiil e sel omoruul a ua a bills er kemiu, me a ikel ua miscellaneous, me a subed, ikei kid el dimlak ki modengei er a uchei er a ki bo er tia el mock council, e after mock council, e ak kora mo sebechek el omes a ika el session, e understand a se ng ngar er ngii a techellir a rebek el chad el mo kmung a ikel uldesuir el kirel a bill, ng ngar er ngii a techellir a rebek el chad el ngar er ngii a sorir el miscellaneous me te mo kmung. E dirrek el one er a tekoi el kmal silubii, e I guess a ki dirrek el silubii el rokui tia el sine die. Me ng ua el bla el sine die aika el di emam er tia el Olbiil, e ng di ki dirrek el kora di olab a kuk me ng title er kemam sel ki mo er a beluu, a councilman me a councilwoman. It was a really good experience, e ak kmal di soak el share mo er a bek el youth el uasei ng kmal ungil experience el ng kuk ua ikel lulekoi tirka el bek el ngalek a se ng alta ng kuk dimlak el ngar er a rengmam e mong, ng di aki kuk ngar er ngii a ki bla mesuub er ngii, e kuk kora metik a se ng it may, ng diak el necessary ng career el ki bo achieve er ngii in the future, but ng mo er ngii a interest er kemam el kuk kirel a mekekerei el telengtengil a tekoi er a Olbiil, even a di omes a session er a TV me ng kmal mesaul a bek el chad el mle organize er tia el mock council, e dirrek el kmal mesaul a Alex me a Beverly. Ak dirrek el soak el mo mereng a sulel a uncle er ngak er a Marcelo, el clerk er a klou el Olbiil, e dirrek el kmal mle mo clerk er kemam er a ikakid el mock council. Me mesaul tirka el staff, e ng te kmal kmo a rechad er se te mle fix, te le tirka el staff e mle kmal di mle chad er a Ngchesar. Sulang e Senator. O, oi, Matias. Oi. Oi, kom kmal mesaul a kede mla mo mention er a Mister Marcelo Ngiraikelau, kmal mesaul, ngikei a clerk er a House of Delegates, e mlo sebechel el mei me ng clerk er sel session er a mock council. Dirrek el kmal doureng a sulel a Senior Judge Polloi, Kuei Polloi, el dirrek el kmal bikel a Ngchesar el ngelekel a Doctor Anthony Polloi el Ngirakebou el mle ta er a draft er a sel constitution er a beluu er a Ngchesar, me ng mlo sebechel el mesterir a oath of office tirka el members er a mock council, e dirrek el mle take time el mengedecheduch el uase ngera belkul tia el cheledaol el kemiu a mocha nguu er chelecha el sils el mo chad er a council. E tirka a mera el ngar er ngii a councilwoman me a remeluchel a dui, me di bo kdu el uase, shout out councilwoman el di chimo el redil, Pauline Deisebong Saito, ngii a di chimo el redil member er a Ngchesar State Council, e a Miss Kasuma a mla er seikid el kingellel. El chad bo er a floor leader, ngka el Miss Andres, kuk di bo mshare sel important lesson el ngiluu er tia el mock council experience. A bla ksubii er tia el mock council a uase as lawmakers e ng kired el put aside our differences, e mo er aika el session e kaiuerenges el for, like, el ngar er a interest er a rechad er a beluu. So yeah, that's what I learned. Oi, sulang. So, kmal mesaul, a interest er a rechad er a beluu, seikid a kirel kot el dobang, el overriding concern el kired el focus er ngii. Me ng el ak kuk nguu el mo mesa techall a ngka el Miss Kotaro, me kuk el share sel important lesson el ngiluu el mle Ngiroirem er a mock council. Kmal mesaul e Senator. A kuk silubii er tia el mock council a kmo se, tia kid el dilu el kmo se ng dimlak understand a tekoi er a politics, me se kumes a kid el session er a Olbiil e ng kora di diak kudengei ngerang e ng mla mengai a bill, me a rengud e ng beot el tekoi. A lechub e ng tia kid el mock council a ksilubii el kmo se ka betok a omengiuel e kirem el ke pass me a lsekum ng kuk mengai e kede lmuut el mo er a ta er a omenguiu, meringel a ngiul tia el bill e ng aikang a dengai el mo llach e ng mo llecherir a rebek el chad me ng chad a ng kirel fair el mo er a rokui el chad. Me a lsekum kede kuk rullii a bill el di mengai el di diak a ongeru el omengiuel e mengai e ng ngar er ngii a rechad el kuk mo chetirir e mo diak a lungil er a rengrir me ng kede try el meruul a, ak milsuub el kmo se kede meruul a llach er a beluu el mo ater, mo ungil er a rokui el chad, me ng ungil a rokui el chad el ungil a rengrir, me a ulekum ng ngera el tekoi me ng, ulekum ng ngera el tekoi me ak mo ta er a chad er a Olbiil er a beluu er a Ngchesar or wherever, e ng soak el mo meruul a tekoi el mo ungil er a rebek el chad, me ng sebechir el mo ungil a rengrir er ngak me te mo mera er ngak el chad el kmo se ng sebechek el remuul a tekoi el mo ungil er tir. Me mesulang. Oh, thank you, thank you. Ka bong kuk Ngiracheruang. Ngera important lesson? Important lesson el ksilubii er tia el mock Congress a mlo meduch el oudebate el obengterir a rebebil er a rechad. E mo medengei kmo ng ua ngera teletelel a doruul a, aika di bla kbibit. Aika, it's okay. Teletelel a doruul a llach. E dirrek el ua ika el lolekoi me te kmo ng diak di el beot el menga llach er a di kot el omengiuel, ng kirel mo er ngii a next el omengiuel el sebechel for sure ng mengai tia el llach me a lechub e ng kuk diak. Kora di mle ikeikid e. Oi. E kmal ua ikel dilu ngka kid el Lex, Mister Saraimul, ng kired el research, e omeruul a homework er kid, kired el mle kekedeb a taem, e ulekum ng mle klou a taem, me ng mle sebeched el conduct a kora public hearing e mo uldesuir a rechad er a beluu. Di seikid el research el kired el kora uai a doruul a homework er kid el mo medengei a mui el information el kirel a bill a kmal important. Sulang, Mister Gabriel. Kede bo ngkung er a tuker. Important lesson. Sulang e Senator. A kuk tenguu er ngak e ngak a kuk kmal, ak di lmuk el chad, ng diak sal mengedecheduch er a seked. Ng di ak kmal mle learn er a sel mock council, e ng kmal kired el mengedecheduch e otobed a uldesued el mo er a rebek el chad e share a information me a rokui el tekoi. Ak dirrek el mle learn el uase kede kmal ousbech a taem. Well, ng Ia, kede mle klou a temed el practice, e mekerang, ng di Alex a kmal mle push a rokui el tekoi, e kmal mle force er kemam el mo meruul a research paper er kemam me a rokui el tekoi me a ngerang. E ia, tia el bla ledung tirkang, ak dirrek el mle learn el uase a llach a diak lebeot a doruul, e kmal meringel. So, yeah. Kid. Thank you. Kmal mesaul. Chelechang, a de mo er sel kuleker er kemiu er a kesus e kom kora sei a, o bo kemam a kuk kmal kora di mo kemam el chemat er kemam. A ker el mo er kemiu a sei, ngera uchul me kom kmal ungil ngalek? Ngera uchul me kom kmal mekedung, and just really good people. A ldu me a kuker er tiang kid a medengei, sel lsekum a de metecherakl me a ngar er ngii a kora, a de tilemellii, a de ngar er ngii a kora a case er kid, me a ngar er ngii a di kora telemall a record er kid, bo lecherris, e ng mo diak a rolel e de tobed er a beluu er a Belau el mo Merikel. Me ng kmal kired el kerekikl el make sure e ng diak el bo er ngii a ikakid el ua el kora record er kid er a blil a bulis, me a kort, me bo luchul e bo lak el sechiu el sebeched el merael el mo er a beluu er a Merikel, me a lechub e ng outside er a beluu er a Belau. Me a ker el eko er kemiu a seikid. Kom mekerang e kmal mekedung el ngalek? What happened in your environment growing up el uchul me kom kmal kedung el ngalek? E a number two, se ulekum ng sebechiu el advice er a rekora mekekerei el chad el tir a omekeroul er a rengelekir. E ngera sel part er a ulekeruliu el sechiu el share er ngii, me ng tirke el omekeroul er a rengalek a bo lodengei el uase seikid a uai a lekuk el bla el secret recipe el mo er tia el success that you are today. Ka bo domuchel er kau kung e, Governor. O, ke mesulang Senator. Ngak a sel teletelel a ulekerreu el blo er ngii, el ngii a uchul me ak kmal kedung. Ke mle mention er ngii er a kesus, el sel kuk kmal mle chetim el ulekerreu. Ngak a delak a blechoel sel oungeroel er ngak me a lechub e ngak mo uase, ka ngera me diak mo ua ngelekel ngike el techall el mekerang. Me ng kuk mo uldesuek a kmo uase, ka ngera me ng sorir tirke el ngodech el ngalek e. Me ak blechoel omekesiu er ngak er tirke kid el ngalek, e ng di kid a tia el melekoi el kmo a rechad er a Belau a kora ua de never enough. Ng blechoel sel dungil e ngii a dirk kmo e ng di mekerang a ngike el ngelekel. Oi. Me ng di ng diak el betok el chad a rengalek a sebechir el ngar er a ikeikid el ngar er ngii a kuk kired el sel ungil e kede kmal good job, me a ngerang, ng mo ungil a rengul. Me ng diak advice er a rokui el kekerei el chad el parent el kmo uase bo mouaisei er a rengelekiu, e ng di ng ngar er ngii tirke el uaisei el kuk kired el encourage er tir, me ng ngar er ngii tirke el kired el di push er tir el kmo, u bo mo ua ngike el ngelekel el techall el kmal kedung, bo mekerang, le kede kakerous a rechad. Me ng di seikid a kora uchul me ng a delak a kmal omekeroul er ngak el uaisei, me ng ak blechoel omekesiu er ngak er a tirkeikid me chelecha uchul me ng ak kmal kedung. Sulang. Your secret recipe. Ngera sel secret recipe er a family er kau el lulebang, el omekeroul er kau el dmu me ng you're the success that you are today? In your mind, ngera sel uai el kora tokubets el teletael er a ulekeroul el kmal me endorse er ngii? Ng okay. Okay. Tiang a sei kid el om delay. But a lot of support, el dirrek. Ngak a ika kid el sel bo, el a dekot el omengetmokl er sel Senate Youth Debate. Oi. E sel kuchais er a delak, me a delak el mechas. E te kmo uase, e te kmal encourage er ngak el mo er ngii le, e kuk chelsel a sel family er kemam, e kemam a diak a ta er kemam a kora mengedecheduch a seked, ng diak a kora olab a ika el public office, me a ngerang, me te blechoel bai me encourage er ngak el mo er a ikeikid. Me se er a mock council, me te dirrek el kmal mle, ng diak, ngak a kmal di mle ngak el soak el mong. Amen. Me tia kid el se er a kuk bo ke speaker er a president er se er a rally er ngii, me ng dirrek el, oh, kmal ungil. Aika me tia el talk show, me ngak el chelecha el year e ng kuk mera el mekudem me aike el di mo dmeu er a TV me a mo er a rasio. Mera el Year of the Youth, me ki. Oh, kom sulang. Oh, the secret recipe is a church. Oh, come on, share your experience. That's, we're gonna touch on that, so kom di other youth ministry. Can you tell? Oh, ngak a mera er ngii a kmal meketeketang el diak ngar er a youth el mo se er a 2014, ak kmal medengelii a sils er ngii le ng May 14, 2014. Oh, yeah. E sei kid e ngak a bak el mo er a youth er a beluu er a Ngchesar. E obengterir, aki ulebengterir el mo er a ikel youth conference el mla er Oreor, me aki milngitakl, mo obengterir el mo er a Ngerchelong, me a mlo er a Chol. E le sei kid el ngiual el mei e kora mlo diak sal obengterir. Engdi ngak a kmal dirk Kristiano, me a blechoel sel kuk kora mo er ngii a ringel el ngerang ngklel de ngar er ngii, el kora chelebuled, ngerang, e kede kmal di oterekokl a rokui er a Rubak, e ng di mekedmokl el mo ungil. Amen. Me ng di message ak mlo uase doterekokl a rokui el chelebuled me a ngera el mo er a Rubak, e a uriul el taem e ng di mekedmokl. Kmal mesaul. A lebong e Councilwoman Kazuma. Senator, e ngak me a Abel a kau me a ker a chimo el blai el mle mekeror er a ta el delengchokl me ng aikei kid el dilung er ker el ulekerulam me a desisiu. O, e aki mla er a meringel el, diak el meringel el delengchokl, ng meringel el ukeroul el sel el chad a blimam a sorir el discipline er kemam le te uase ng mo kmo ungil chad a ta klebesei, ng diak di tir a ngeleked me di el tobed a skuul e lak a urerir el loruul e ng mo habit er tir, a dirrek el kmal sel uase, aika el rokui el tekoi el doruul a mo kser kid, me a mo kser ngak el kuk di medechel a selekelem el omiou el mo ta el Sunday e ng mo kser kemam a bo mklou er a di el mo bechiil e ke diak a msil a selekelem a di kora blim a bla tingem a ua itang a nangas. O me aikei kid el tekingel a chad a blik, ng kesechal, e kau me redil, e kau me a mamai a, oi. E kekerei, e kau me bai meklou me ng kau me a meruul a ureor e mekerang me ng sel aki mo er a mei meklou a ki mo elementary el mei e aki mo tobed a skuul e ng ngar er ngii a urerem el ki meruul a keblimam. Me ngii me ng mla er ngii a urerel el tobed a skuul e ng kuk omekek a chelumel. Me kuk lak bo lekek a chelumel, ng kirem mo mekek el ng di ki mo tuteklii e ki bai mechokl e se mo ko meklou a redil e diak bo meruul e oldurech er a ngalek. Me aikei kid a mle, ng di le osisiu el okerulam er a ki mla meklou me a rechad a blimam a sel aki msal kmal dirk mekekerei e ki di mtobed a skuul e ak kmal di mesa di tobed a skuul, e merekong me ng ko di melibek a klalo el mo er a melechang er a tana me a ngerang, orredech er aika el ulaol e tobed el mla mo milil. Me a ta el taem e ak tobed el mla mo mengesu, mengedub er a bdelul a chang e, isei el ngka demak el obang a mla CBA aikei kid el llel a, kid el telentund. Oi. Me ak di mengilasech er a cheldukl e merael e ak medengei el uase ngak a diak a klou el urerek e mengesuch me chelechang kuk me a chelebed. Aikei kid el teletelir a, aikei kid el mle ulekerreu el kim ngar er ngii, el diak dedu el uase kede abuse er a rengalek, ng kuk mle teleteled a rechad er a Belau. Kede melechar a rengeleked, e olsisechakl er tir a, diak dedu el uase kede olsisechakl er tir a mera el tekoi, but I guess ng sel olsisechakl er tir el build er sel rengrir a rengeleked er a tekoi er a responsibility. Me a uchul me a ngeleked a lorael el me meklou e te mo bekengerachel el mo kekerei el tekoi me a mo klou el tekoi e te medengei e se ng ngerachel el kede rullii. Me a dirrek el sel soak el kmal advice er ngii a se ng kede olsisechakl er a ngeleked el diak el de mesterir a mekekerei el tekoi el di mekekerei el ngar er ngii a ngerechelir a blai. Me a di lomekek a ollumel me a kuk di lulunges er a beras. Aika mekekerei el tekoi e sel lorael el me meklou el chad, aika a lousbech er a bek el sils er a delengcheklir me ng kirir el mo meduch el mo er ngii. A lak e kede kuk mo urered e di hire a DH el mo kldmokl a rengeleked a kuk lorael el me meklou e te kuk mo diak el metitur el melengos a beras me a ngerang. Me a dirrek el diak dedu el uase aika abuse, aika de build er aika kid el self respect me a self discipline er a rengalek. E sel lorael el me meklou e te olsisechakl el mo er a rengelekir me aike el telecherol er tir el merael el mei. Me ng aika kid a kora di mle soak el share. E se ng, I guess aika kid a kemam el kuk mla er a blimam me I guess ng a rengalek, especially rengalek er a ua Hontol. Ikang a, I can only sell for a, mo er a rengalek er a Hontol, e kuk mla er a Hontol. Aika kid el ngerecheled el doruul er a blid, aika a mo udidelel a klengar er kid sel dorael el me meklou el chad e ng. E kede mamai me ng, especially aika el morals and virtues er kid a rechad er a Belau. Me a ngar er uchei a dirrek el kmal ksilubii er a rechad er a blik a values el uase a family first. Yes. Yeah, no matter what, me kede Ua sel tirke el chad er a se omtobed e mchisek el mesang a mdatuang er a blim, me ke mo er ker, mo er ker, engdi ke, we always end up back at home, me aike el ngercheled el desilub er a rechad er a blid, aikei a dolab el obengked e oklekedall a bek el sils. Kede mera el mo er a cheroid, me tirke el kuk ngar er a cheroid el orrenges, I know kom ngar er a cheroid, engdi kom dirrek el aika el omsilub, omsilub er a blimi, me kom melatk er a rechad er a blimi er a bek el sils. Sulang. Thank you. Amen, amen. Kmal mera el tekoi ikel omdilung el kirel a blekeroul family. Ka kuk bo ngkung e floor leader, sel question sei kid el kmo el uase sel secret recipe me a why are you so good? Kmal kedung. So, kuk ngak e ng, a kumdasu e uchul me ak kmal kedung. Di ngak el surround er ngak er a ungil, yeah, good people. Like, good friends, good support system, like, just having awesome parents, yeah. Nice. Kuk sel secret recipe, e ng sel teletelel a demam me a delak el kmal, like, blak a rengrir er ngak me ng, it shows that ng blak a rengrir er ngak me ng kirek el mo blak a renguk, so. Yeah, that's what I hold on to every day. Kmal mesulang. Le kmal dirk milengedecheduch el kirel tia kid el uase se lsekum ke kmal ochotii sel bltikerreng me a support me a concern el mo er a ngelekem. E sel lebo el chelebangel er a choice el kirel mei er ngii. E ng mo omdasu er sel uasei, ngera kerellii e ng mo ungil a rengul a demak me a delak er ngak. Ngera kerellii e ng mo tomellii a rengul a demak me a delak er ngak. Me a lsekum te kmal obeltikerreng el mei er ngak e kmal take care er ngak, e ngera sebechek el kuk rullii el kuk bo lerellterir el dirrek el kuk mo ungil a rengrir. So thank you, floor leader, ka debo ngkung e Ngiroirem, so sei kid el number one, why are you so good? E number two, a secret recipe. Ngak a kuk dunguu er ngak e ng uldesuek el kmo se a uchul me kuk mo kakedung e ngak a kiei el obengkel a demak me a delak e di ngak a rechedok a Merikel. E a demak a kmal kora, se kuk dunguu er ngak a ng strict. E sel omoker a chad er a Ngchesar el kmo se ng ua ngera el chad a Kennedy, e a rechad a kmo se ng te medakt er ngii. A demak a meklou a bedengel el chad el kede lebo, meklou el chimal e se bo mes er ngii e ng mesisiich. Me a rechad a kmo medakt er ngii, me ng diak a rechad el beblimam e te kora omai er a rengrir e omang el mei e ng te di meklou a bedengel a demak e te medakt er ngii. E a delak a kuk a dirrek el kmal strict, e melemalt el chad, e se er a kekerei a rechedok a mla blik, a rechedok a mla er a Belau, ngike el kot el klou a di mle mereched el merael. E ngike el chimong a kim kiliei e ng di a ngklel er a rechad er a blimam a Bedal. Bedal e ngkang a di mechiuaiu el me sueleb, e sel lebekiis e ng kmal mekiis el mo tuchelbii. E mera el mo milil er a kuk blil a auntie er ngak el ngar er a a few houses away. Me sel lebong a delak a kmal melekoi a kmo se ke lebo mo odam el kmal mesaik el kmal diak a ngera el rellii e kmal bedal me a mekerang. E me ngak a kekerei el ngalek e kaiberob ngak me a delak el melengos a beras. E meriik e mekerang, e mekerang. E a odak a mirrael el mo soldau er a kmo 2010, o ng diak, 8, 2008, e ng mirrael el mo soldau ngka kid e. Me ngak a ua el di ngak el taem, me sel bebil er a chad er a blimam e te kmo se sechal a redil. Le kmeruul a urerir a sechal e meruul a urerir a redil me ng meduch a renguk e. Ng di chelecha el taem a ngak a diak ngar skuul er chelechang. E ak mo er a next year, sel knga blik ak mo er a, ak di mechiuaiu el me 8 o'clock or 9, delak a merael. E ka mesa er a mekekerei a kmal meses, e lak kuk mo er a mesa, mekeis. Me se kmal di mekeis e dosiik a ureor el kuruul e kmal melasem e dos lmuut el meruul a rengul a delak a kmo se ngak a dirk meses e meruul a ureor er a blik. E me a demak ngak a kmal cheliu er a demak a lek di chimo el redil. E ngelekel a demak me ng tia kid e ak merael el me klou el me kedung e kmal di melekoi er ngak a kmo se bo blak a rengum er a skuul. Me ngak a merael el me klou el ko di ungil a teng er ngak. Di, I'm not bragging, ak di melekoi el uaisei. E kid a ngar tia di ungil a teng er kid. Uaisei, that's why you're also good. Kid a ngalek er a Ngchesar a di merael el chisa a ungil a teng er kid me ng. O da ngalek er a Ngchesar, ngalek er a Ngchesar a di ngilai a dirrek el kmal ungil a teng er ngii, aki kausichai. E ng di sei kid a kmal kora ungil delengchokl el ungil a rechad er ngii me ng ungil a blekerdelek me ak sel ngak. O, e ngak a mle kora el ikelesia, ngak a kmal di mle kekerei a omais a ikelesia me ng kora mla er ngak. Kora mla er ngak me ng kmal mle mesisiich a chad er a ureor. E ng chelechang ng di mechibaib er a blai, ng mla mo mechitechut e, ochoi. Aika kid el urerel er a ua sers me a ngerang, me a lnesual ngar er a sers, me a sers el a dolemiakl el merael melemiakl el mo er ngii, e obebeteng el ke merael blak a rengum el, I mean, korrekerreked er kau el lak e ke metmorech el meriou. E ng kid a di mechibaib e se ak kekerei, ak kmal obengkel me a ikelesia, me a rekasense er ngak, kemam a blai el mo er a ikelesia, me ak mluker er a ikelesia. Me ng sei kid a uchul e kmal kedung el ngalek e ungil a blekerdelek e me mesulang. Yeah, you're awesome. Okay, kmal mesaul, kede bo ng kora, Ngiracheruang. Kuk ngak a kuk mle kerou el obengterir a kmal ungil a rengrir el chad el a delak el mechas a ulemekerreu er ngak me a sister er ngak er a kim kekerei. Le delak a ki di mle mekekerei, ngike el mera el demak a Oitak. Oitamam e merael. Me a delak a kuk mlo metik er ngka el bechil er chelecha el demak el Ngiraked. E tirka kid a lomekerreu er ngak el me er chelecha el taem, me ak kmal mereng a sulir. E ng diak, ng diak tung, ng mo metik el ngelekel a ngike el mera el demak, ng di kuk dimlak lomekerreu er ngak me sel kisa ng diak kusemeriar er ngii. Okay. Diak, ak kmal understand. Di sei kid el secret recipe, sel love in your family, e. Tia kid el kmal bla el take care er kau a demam me a Ia, Ngiraked a kmal ulemekerreu er ngak. E kmal mle discipline er ngak me ng mle chetil a bo klou el chad el mo ua ngii el di mlo dak a skulel. E chelecha el taem e ng oureor el security er a West me ng chetil a bo kuk ua ngii el di oureor a di, ko di 100 el dollar a hour. Soak kuk tobed er Belau el mo ungil a urerek me a skulek. Sei kid a ldum ke mo skuul er a llach, e? Mo lawyer. Thank you. Kede bo ng kora next. Sulang e Senator, kuk tung er ngak e ak mlo kerou el obengkel a demak me a delak. E kemam el ngelekel ngka el mechas me a rubak, kemam a betok el odam. Aki seven. Aki seven di ak kmal proud er a rechad er a blik el te kmal mle support er kemam. Even though aki kmal betok, ng di te kmal mle push er kemam er a mo er a education. Kemam a dirrek el ua ta el taem aki kiei el obengterir a grandparents er kemam, Sudo Moses me a Anne Marie Iong. Tirke el mle sensei er a skuul me te kmal push a education, especially kemam el ngelekel me a grandchildren er ngii. Chelecha el taem e tirke el kiei el obengkel a demak me a delak, e tirke el meklou er ngak a di ngar er a Merikel, so a demak a kmal uase ke mo blak a rengum el ngar er a skuul, le ke di chimo el klou el ngar tiang, ak depend er kau. Sel ledu el uaisei, kmal mo er a renguk el, me ka se, me kom depend er ngak, tirke el ngar er a Merikel a kuk mekerang e, me sel omdu el uaisei, ngak di chimo, ngak sei bo klou, ak di ngak a tang a mo olengeseu er kemiu or E mera el loruul a demak a uase ng diak, ng di kuk tung er ngak e ak medengei el uase kau a mong kemiu el rokui e kau a kora mo telkib e. Me ak kora mo ousimang er a uaisei. E ng di a rechad er a blik a ua ikel lulekoi a kiari, se er a kim kekerei a ki di ngar er a kim chelebed e di mo okl. Ng di aike punishment er kemam el ki mo meruul aike el dak el sorir a rechad er a blimam el mo meruul. E so aki mera el me klou e learn a lesson er kemam. E kmal mo el taem er a rechad er a blimam a kmal proud er kemam le ng mla mo dak ki mo omdasu a omilil me a mla mo aki kmal concentrate a life er kemam el taem. Me a dirrek el omdasu el kirel a rechad er a blimam sel bo lemechuodel el kmo ki mo mekerang. So, e ngak a kmal dirrek el Kristiano. E se er a kim kekerei a grandpa er ngak me a grandma er ngak a kmal, tirke el kmal mesisiich el Kristiano, me te kmal oldubech er kemam el mo er a ikelesia. Se duk mo bo er a ikelesia e ak ousameriar el mong el di mo milil, ng dirrek el kekerei me ng diak kudengei el kmo tiang er a. Ng di el bla kbo klou, e bla bo part er a youth, e ng, well, ng diak a mo choit, sel omulsir sel rubak, ng diak a mo choit er kau. So, ng di ke. Hallelujah. Praise God. Okay. I guess ng, aki, kom a kid a six el ngar tiang, including er kau, and we all come from different family background. Ua ia, ngak me a Abel a ki chimo el blai, ng di we're not brothers and sisters, and yet a ki dmak er a ukeruul, e ki dirrek el kmal betok el chad el ki kmal blai, me a great grandparents er ngak, which grandparents er a Abel a dirrek el dirk chad. E a papa er kemam a mlo smecher er se er a 2013. Me a kuk kilebengterir a rechad er a blil, and then kuk ngar er ngii a kuk family background er ngii el even mo er a Meltel, me a Uermas, a Kalen, me a Kilana. And then we can see ki dirrek el kmal Kristiano, and besides that, before a ki bo mo Kristiano, e aika kid el family background er kemam, me a influence er kemam er chelechang. Me ak di soak el share el uasei ng diak kim di se ki kmal perfect, me a family er kemam perfect, but it goes along er aike el bebil, tirke el bebil er a youth, me a bebil er a parents, me a kora ngelekir, you're not alone, e kemam a ki dirrek el ua ngkemiu. So I hope e ki kuk mo sebecham el inspiration el mo er aike kid el family. Yeah. Sulang. Thank you so much. Ng kmal, you, mera el tekoi aike el omelekoi a kom mera el mesulang el me share a story er kemiu le ng mera el blechoel el kakerous a story er kid e ng di sel common denominator a ng mera el di medengelii a Rubak el Dios el rokui. We come from families el mera el mesisiich a klaumerang er tir a Rubak el Dios, e ultuil er a Rubak el Dios er a bek el rokui. Me ng a de marmar sel kuk end er a family hour er kid, e ng, we're gonna do a closing prayer. Ng de kora mle cheldecheduch el uaseng open a Miss Allen, e me ka mo sebechem el kuk close. Me te kmal mesaul a tirke el mlo sebechir el orrenges er chelecha el sils el ulebengkemam, and I hope these young people a mo sebechir el inspire er kemiu el parents, especially families, el uasei ng kired el mera el omekerreu er a rengeleked e omekrael er tir, e blechoel el oungeroel er tir, el omeklemalt er tir, so they'll grow up to be good people. Aika a redechel aike el families, e ng ngar er ngii sel ngar er a Biblia el uasei ng sebechem el mo medengelii a kerrekar el okiu sel redechel sel kerrekar. Me kemiu a rodech er a mera el ungil kerrekar. You come from great trees, and a de mera el oureng a sulel a Rubak el Dios er tia el kuk techall er a family hour, el chad a rengsi a Miss Kazuma el mo doluluuch el close er tia kid el family hour er kid. Bo doluluuch, a de mle deskemam a mesa er a techall el Rubak el mlo sebecham el mer tia el family hour er a Senator Uduch, me aki kuk mo share aike kid el kuk mle telbilam el mer tiang e share, especially aike kid el mock council el ki mlo sebecham el ngar er ngii a techellam el experience aike el ngar er a chelir me a urerir, a kuk de ngar er a session a tokuni aike kid el Olbiil er a Ngchesar, kuk medengelii a teletelel a Olbiil er a Ngchesar. Tirke el mereng a sulem e Rubak er a techall el mlo sebecham el share el kirel a kuk family er kemam, sei kid el kmal klou el moktek er tia el family hour er a Senator Uduch, me ng ki kmal di uasei aike kid el ki mlo sebecham el share el kirel a family er kemam bo el inspiration el mo er a rebek el chad el orrenges, tokuni a re youth el ua ikemam a remekekerei. Lak bo el sesei a keremiu a rechad er a blimiu, a lengokl er kemiu, le aika di mo klungioled er a rebek el chad el ta er a klebesei. Kmal di mereng a sulem e Rubak er a techall el mlo sebecham el mei, me a klisichel a bedengem e Rubak el kuk mlekisemam el mesa er a sils er chelecha el tutau. Rubak er chelecha el mla mo merek el Sunday, Rubak me a uchul mesisiich a bedengem el ngar tiang, e kmal di olengit e Rubak a melemolem el obengkemam er chelecha el kuk mo nguu a ngeltel a sils er a kebesengei, me aike el bek el sils el merael mei e Rubak a melemolem e Rubak el omechelir er kemam, e omekerreu er kemam. Mo mekngeltengat er a rebek el chad e Rubak el mlo sebechir el orrenges er tia el family hour er a Senator Uduch, e dirrek mo mekngeltengat er a Senator Uduch er a tia el family hour er ngii, me a kuk urerel el Senate er a chelecha el Olbiil, me aike el kuk, me a kuk delengcheklel, me aike el urerel e Rubak er a di el saklang er ngii, mo mekngeltengat er ngii, me a rechad er a blil. Dirrek el mo mekngeltengat er tirka el rokui el ngalek, me a rokui el ngalek el mlei, me a rechad er a blimam, me aike el blimam el kim tilobed er ngii. I hope e Rubak e dirrek el meruul el olengit a sei aika kid el techall el kuk mle mo sebecham el share, dirrek el bo lolisiich a klaumerang er kemam el eko er kau. Me tirke el bek el chad el orrenges, me dirrek el bo el ngar er a lmuut el mo dmolech a klaumerang er tir, me a bo el tikerreng er tir for one another, le tekingem a kmo kau a, you are the love, e dirrek el tekingem a kmo kede kired el oba el tikerreng el mo er a ngar er a bita er kid el uaisei el doba el tikerreng el eko er kau Rubak. Dirrek el kmal oureng a sulel a Sadoi er a tia el station er ngii, mo mekngeltengat er ngii Rubak me a delengcheklel, me a dirrek el tirka el colleagues er ngii, staff er ngii el ngar tiang el obengkemam er chelecha el ta el sikang. Me mesaul e Rubak er a techall el mlo sebecham el mei, mo mekngeltengat er tir el bek el chad me aike el delengchokl el bla er ngii el mei. kmal mo dersii el bongel er kid el program er kemam. E mo klengeltengat, olengit a klengeltengat me a rebek el chad el orrenges, may you all have a blessed day. Me kid el bek el chad, may we all have a blessed day. Me a kuk next el family er a senator a next week. Ki mo dars aika el rokui el eko er kau el ngar er a ngklel a Jesus Kristus el di ngar er a chedaol el osebelem el mo er a. Amen. Amen. Ai, thank you so much. Ng mera el ungil a rengud el ngar tiang e sel, at the end, e sel secret recipe, a family me a faith in God. Me sei kid el recipe a kid el di multuil er a retelungalek er kid, me a klaumerang er kid er a Rubak el Dios. E mera el thank you. Praise God. Hallelujah. Amen. And thank you for tuning in er tia el Family Hour. Me sel kuk next el Family Hour e bo dekebtech. Thank you, Palau Wave Radio.